Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 27 pan 31 ciang. Lungnopna note kong nusia hi. Keima lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Note na lungkham kei unla, na lau kei un. Note in kei ka ciah hangin no kiangah kong pai kik ding hi ka cihna thu na za khin uh hi. Note in kei nong it uh leh Pa kiangah ciah ding ka hih ciangin na lungdam ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kei sangin Pa a lianzaw hi. Hih thu a pian ciangin na up theih nadingun a pian ma-in no tungah tu-in kong gen hi. Note tawh sawtveipi ka kiho nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung ukpa hong pai ta hi. Amah in kei tungah thu nei lo hi. Ahi hangin keimah in Pa ka itna thu leitung mite in a theih nadingin Pa hong thupiak bangin ka sem hi. Tu mahmahin hong pai un. Tho un, paikhia ni, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.